Ipi hijat la hi kading kha nailou hi. Gal mi masanga bou ding kahi. Masapen in kajana salam. Nute ho hin. Kasopi ho jouse hi. Kangailut jouse. Salam kahin bol e. Chapang chakhat kahi nalai in. Introduce kibol ta ding leng. Dunjamang kahin. Kanu kapa, kangailut jouse kadalhah a. Ka-it jouse kadalhah a. Ka-it chenga dinga hilang ho gal kap ma um kahin. Namel u kamu le kamitlhi u asuhnom jin atam jon. Thusei ding dan jong kahet ji lou ahin. Aha e. Tahbeh a aha ahi. Gal kakapna ho command kabol thei hin, hivang hilai ken command kabol thei lou ahin. Kaloi ho jouse command kabol a, tuchan a kaloi ho jouse dam thei nalai u ahin. Itna um behseh jing ve thengpet na kasei. Nangho dinga hilanga gal kap kahiuvin. Nangho dinga hilanga pang kahin. Kei a dinga pang kahin. Kaloi a dinga pang kahin. Kanu kapa ding. Kanu te jouse, kapa te jouse. Kangailut cheng jouse a dinga hilanga gal kap kahiuvin. Taona nei kithopi jeh uva hilanga dam hamham kahiuve kati kaphondoh nom ahi. Gal kap anom e ti koimachan sei kha ponte. Ahivang ken nom kasa e. Ajeh chu, hilang gal kakapna ho, koi a dinga kakap kahi kakihet in. Koi a dinga kapan kahi kakihet in. Koi a dinga thinga ma chi kahi kakihet in. Thi jong leng lunghai tah a thi dinga kigel lha kahi a gal kap kahi. Kakipah behseh in hitia taona nei geldoh jing kei u hi. Kanu taona um hile, nangho taona um hile, keiho hi tuchan a dam ding kahi lou u hi. Amen. Pathen chapa nahi lam. Kakipah mong mong e, thengpet a kasei hi. Nisa noiya hilai natou chu. Hilai nisa noiya gal kakap mai chu. Gal kakapna uva Pathen kageldoh ji lou chu thengpet a kasei hi chu. Kathi kon ngel ngel u hilou a le Pathen kageldoh lou hi chu. Kathi kon uva dangchah hahsat kahin thoh uva, He Pa, hoiya na um ham kati jiu bou chu. Ka Pathen hoiya na um ham, nei kithopi uvin e kati jiu bou chu me. Kaloi tampi kada, kaloi tampi nei dalha ta chu. Aneo a pat a hung chaga ta chu. Aneo a pat a hung genthei, chaga tah a hung pang a. Ji anei a, aji adalha a, ama ajite cha, achate chaga a koi kit nalai hi chu me. Na sopi u hi chu me. Na insung mi hi chu me. Kalungset ho jouse dinga hilanga gal kakap uva. Kalungset ho kisan in nei dalha u nalai hi chu. Aha dan dan chu leiset chunga dinga chu khel a chu ha ding hi ve ta. Pathen bou hi chu me, Pathen bou hi chu me. Nangho taona jeh hi chu me. Eiho taona jeh hi chu me. Lamkai ho taona jeh hi bou chu me Pathen. Langa ho kaloi ho galkap ma um nalai hi chu. Kahung lhun kon chakhat nang chu. Bai, ka thalchang ho kichai tai, hungin nang thalchang ni hung pe uvin ne, iti hin lai chu me. Sei ding kahet ji lou e, nangho masanga hi. Khohsah neilou kahi em kati le. Nangho mel, kanu te ho mel, kapa te ho mel kamu le. Ima jouse hah kasah ji chu. Kaloi ho jouse khulanga galkap ho jouse khela thu kasei ding ham kati le, amaho khela thu kasei thei talou pi chu. Hah kasah hi chu. Kakithin hi chu tua hi. Kakitu hi chu si. Kasei khel ding kakicha hi chu. Pathen geldoh louna ti hi tong. Gal kon kom, gal kakon got seh uva Pathen koma taona kakiman uva kakon hi chu. Gal kakap phat leu. Koi hi koi hi a, koi hi koi ham kihe talou chu. Ka galmi chu kakap teitei u hi chu. Sungnu kakap uva. Command kahi chu, okay. Command ke command na kalut u hi chu. Kalut uva kakap mai chu. Mi ijat ham kakap uva chu. Ahivang Pathen chate hiu chu me. Mingol hilou piu chu me. Kaloi ho khat hin. Mang kakap ding hitam ati hi chu. Koi ham nakap got katia kadoh hi chu. Kadoh le agam mite hin, mingol ahin, Sugnu lou hon mingol ahin. Imacha helou ahi. Asuhsah a jong umlou ahi. Anop phat le Kuki lang an bel, anop phat le Meitei lang a bel, anop nop lang a bel ahi ati hi chu. Kakham hi chu. Kap hih in ne. Eiho mingol kap dinga che hipouve. Igalmi kap dinga che hibouve kati hi chu. Thal choi bouseh na kap diu, thal choi lou na kap lou diu hita, kapa masanga, kapa Pathen masanga kihanna ala kana nei chu pen chu hi chu me. Numei chapang kap pou te. Koimacha sugenthei pou te, igalmi bou ikap diu ahi kati bou chu. Kapohnat na tah khat hin sei leng. Gal kana kap khompi pi khat. Sei leu chun personal ni, ti mai thei u hi a. Thingnoi kahi lou pi chu. Songnoi jong kahi lou pi chu. Philanthropic organization KKL headquarter a member kahi chu. Lekha sim chapang kahi nalai chu me. Job natohna ding kakihol a. Kakijih doh jong umna chu kalah lou a, calling letter hung kisan a kalah lou a, galkap ma che kahi chu. Kalah ahile, kalah ahile, kei khulanga gam neilou a ipi kabol ding. Officer kahi a gam kanei lou le ipi kabol ding. Chujouse chu kadalhah a, kanu kapa kadalhah a, kangailut cheng kadalhah a, kei galkap ma kache chu, kathi le kahin chu Pathen thu thu hita kache hi chu. Ahivanga galmi kakap khompi na hi kangailut tampi um ta chu. Family kakisem chu. Loi le pai kakisem chu, family kakisem hi chu. Family ngen chang hiu chu me. Insung khat ngen chang hiu chu me. Chena jouse a chabon a kalut khompi, kakap khompi ngen chang hi chu me. Nangho taona jah a gal kajo jo nalai hi chu tu chan. Pha kasah penpen chu. Tuchan a hi, KK la kana toh lai a chu. Thisan naisan tham kho kasah lou chu. Mi tham nom lou lou kana tham chu. Ahivanga tua hah kasahna penpen hi. Gal kakap khompi kaloi ho, kaloi khat hung kisukha, kaloi khat ahin kap kha uva. Amaho thisan naisan tham chu. Hah kasah penpen hi chu. Kapan den ding ham. Ahilou ham khat le, ama chu kapohdoh ding ham ti bouseh hita chu. Second option ni bou um ji ta chu me. Anu in ipi agel dem, apa in ipi agel dem, a family, achate in ipi agel dem ti bouseh hita chu me. Hatah in nei taopi tau, lungset tah a katao tho hi chu. Kaloi ho hilanga dinga, hilanga pang ho tua firing um nalai hi chu. Amaho khel a thu kasei hi chu. Hatah uvin nei taopi uvin ne. Pathen nei sanpi uvin ne. Kei jong nivei kikap kha hita chu. Kathi lou thu bou chu. Kaloi ho kikap kha sau sau tave tau. Athi lou thu hi chu. Athi jong imu chu. Sepai hangsan hilai ho thi tampi kamu ta chu. Nikhat le kei jong kahung thi di chu. Kathi phat le tua kathusei hi nagel lo diu chu. Tunia mi hijat kikhop u hi. Kholanga frontline a pang ho. Frontline a galkap ho ho. Ahinkho ijat ham khat kisave mai thei chu. Ajeh chu nangho taona jeh hi chu. Frontliner nei tiu le, frontliner kahi behseh lou pi chu. Thingnoi jong kahi lou pi chu, sepai jong kahi lou pi chu. Hilanga nasol ho jouse, nachate ho jao ve ta hilanga ho. Natute ho jao ve ta hilanga um ho. Athi hin nasei thei lou piu chu men. Hilaiya bomb hung chu, hilaiya i um a ithi le kichai ta chu. Thi ahahsat lou dan dan chu. Ithi phat le koima chan eihetpi talou pi chu. Ei nang kihe talou pi chu. Eiho bouseh thi thi ngai lou pi chu. Amaho thi ngai chu me. I melmateu hi chu. Pathen in eiumpi uvin tin. Amaho jeh ti tapou, ti pou te, eiho jeh a hi ikipunkhom u ngai ahi. Koima chan nang pao hiche natho in, ken hiche pao katho in, ikikhen uve ti ngai lou talou, ti ngai, ti phat hi talou pi chu. Hilaiya badge kitah hi, ibola katah lou ham tunia, nidanga khatvei cha katah kha lou pi chu. Ajeh chu kangailut cheng cheng a dinga galkap kahi jeh uva chu koima cha badge katah lou hi chu. Flag thua boi ding hilou pi chu. Pao thua boi ding hilou pi chu me. Thengpen in gel leu chu, hilang khu katin lel nge nge uva le, ikichai diu hi chu. Hilang hung katin lel uva, hung lut uva le, badge thua koima cha hing ding umlou pi chu. Flag thua koima cha hing ding umlou pi chu me. Ken hiche flag kakitun, ken hiche flag kakitun, kei India flag kakitun, ta hing ding koima cha umlou pi chu me. Koima cha flag katahsah lou chu kaloi ho jouse. Badge kabehsah lou pi chu. Koi a dinga galkap nahi ham kati soh kei hi chu. Galkap dan, ahahsat dan jong najah nom maithei u ahin. Themcha khat hin sei inge kating. Kakapnauva hi ahahsatna, hahsa kasahna tahtah. Hahsa kasahna tahtah u themkhat hin sei inge kating. Thingangphai kakap niuva chun. Amaho hin drone toh ipi ipi ham anjah u hi chu. Drone anjah uva, ban le bomb ankap jiu hi chu. Ahivang kalhailut thotho uva, kakap thotho u chu. Kalut u hi chu. Section thuma, mun thuma kakihop uva kalut u hi chu. Mun thuma kakihop uva kalut u hi a. Nang hilanga nache ding, nang hilanga nache ding, kei chu laitah hi. Kalut u hi chu. Kakihop nau ahah dan nan chu. Ka galmi ho toh hilai toh, hilai bang chan chan la ka kimu ta chu. Amaho bulletproof ajah u chu. Bulletproof gari, commando ho gari ajah u chu. Chuvang chu kikap hi chu. Thing neo cha cha hi ti cha cha um a, hilai chu kipan sa kikap hi chu. Amasapen a kisukha pen pa chu. Abehna, apanna thing chu akha uva. Athing chun amai ase, amai hi koh hi chu. Chu an podoh u ta chu. Ka che suh pai pai uva, suhto tama ka kap mu ta chu. Ka gam ahiuvin na, keiho gam ahi, ibola nangho nahung lut ham. Ka pu ka pa gamsa ahin, ibola nahung lut ham. Ibola neitin, ibola nei chu teitei ham, ibola nei engset teitei ham, ti tabang lunggel ka nei uva ka lut thotho u hi chu. Ka thina diu muna lut ka hiu hi chu. Achi a thingkang pai kihu jou hi chu. Mi ijat ham khat ka hung thi u chu. Mi ijat ham khat ka hung kisukha u chu. Ka masanga ka loipa. An kap kha u chu. An kap kha uva. Alona ji ka het lou pi chu. Thalchang la, kal khat i son le, i kal masang sanga chu thalchang chu hi chu. Ka thi le ka thi, ka hin le ka hin ka ti, ama hinna ding chu ka dei jeh a, kan podoh u hi chu. Pathen umlou le gal kikap thei lou pi chu. Nute ho umlou va le gal kikap thei lou pi chu. Houbung lamkai ho umlou va le gal kikap thei lou pi chu. Ka jana u. Nangho nute ho hin tin, ka loi ka pai hilai mo limsa ho hin tin. Amaho jana dingin. Kei toh ka loipan. Ka ngailutna hon salam hin bol na ka tin. Chu chu, akichaina hung tan tan na. Nampi ngailutna. Ahinkho ana phal ho. Jana. Salam. Na ngailut cheng hovin ka hin pe ve. Ei din din tiu vin tin, online, aware teni.